Mlaleɣ-d dagini akk d iselmaden-iw, nitni atan d nitni i yezwaren. Mass Ayt Wakli yella gar 24 i yettwaṭṭfen di tefsut n 80, yesselmed-iyi, ufiɣ-d iman-iw ha-t-an nettkemmil deg ubrid-nni. Voilà, donc, annect-agi d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tafsut n 80, zemreɣ ad d-iniɣ, imi nsell yal tikkelt nesmektay-d 80, acu yeḍran di 80, arrac n 80, aṭas n umeslay fell-as, d ayen ahat i d-yefkan ciṭ akkagi tafat tamezwarut, s wacu i neḍfer ula d nekkni abrid-agi i d-bdan yimezwura-nneɣ. Voilà, tafsut n 80, c'est une date référence, repère, quoi. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ma ɣef le séminaire-agini n tefsut, le séminaire n useggas n 80, dɣa amkan-agini, ur ẓriɣ ara belli yeḍra-d deg-s, xas neẓra tafsut n 80. Nekkni ma ad d-nini 80, win i yi-d-yinin acu yeḍran deg useggas n 80 ɣef tmaziɣt, ad s-iniɣ kan d ineḍruyen-nni kan akken ur d-sduyeɣ ara meḥsub le séminaire-agi, timlilit-agi. D ineḍruyen di Tizi Uzzu, d Berwagiya, d lḥebs, d 24 n yineḥbas, d ayagi. Asmi d-newweḍ ussan-agi iɛeddan i wakken ad d-nemlil dɣa akked iselmaden-agi irkul n tmaziɣt, mmeslayen-d, nnan-d le site-agi n dagi, dagi i d-teḍra temlilit 1980, le premier séminaire donc n tmaziɣt. Ur ẓriɣ ara, d'un côté iɣaḍ-iyi ciṭuḥ lḥal, xaṭer dagi ɣriɣ ur ẓriɣ ara. La salle-agi anda i xedmen, c'était une salle de permanence, imir en 97, in lycée-agi n Iɛekkuren, tesnawit-agi Iɛekkuren, tella diɣen, à un moment donné, asmi aṭas, aṭas, aṭas n l'effectif xedmen, c'est une salle neqqar deg-s. Amkan am wagini, c'est un lieu de pèlerinage, lukan tewqim, lukan diɣ terbiḥ meqqar, akken issen umedyaz deg wawal-is. Lukan meḥsub akka terbiḥ, ilaq mačči armi d ass-agi i t-nessen. Voilà. Donc, je reviens, uɣaleɣ-d akked wagad-agini, sur les lieux, ur d-necfa ara, mi amzun akkenni ad nettɛawad tudert yid-sen. Ataya, tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Zahya. Teḍreḍ-d awal ur d-tecfiḍ ara, nettuɣal tiɣimit akka yid-sen, dɣa d awal-agi ad aɣ-yerren 28 iseggasen ɣer deffir. 28 iseggasen ɣer deffir, Mass Racid Ayt Wakli ad aɣ-d-yemmeslay akka, ɣas ulamma s tewzel, yeɛni amek i wen-d-tusa tekti ad txedmem daki timlilit-nni? Amek i ɣ-d-tusa tikti, ilaq ad qbel ad ǧawbeɣ ɣef useqsi-inek. Amḍiq-agi, ilaq ad teḥṣum, c'est ccɣel un petit théâtre dagi. Di 1er u 30 août dagi i yeḍra le séminaire-nni, nexdem-it s tmeɣra tameqqrant, i yecna dagi Ferḥat Imaziɣen Imula, Ferḥat Mhenni, dɣa di la Célina. Ɣef useqsi-inek, nekkni imi d-neffeɣ di Berwagiya, asmi ɣ-d-serrḥen. Di 24. Di 24 yid-neɣ, ruḥent-n twaculin-nneɣ ɣer daxel qablen, ruḥen les enseignants-nneɣ, aṭas n lɣaci i iruḥen bac ad ddun yid-neɣ. Semḥ-iyi kan, ad d-smektiɣ kan belli keččini telliḍ imir-nni d anelmad, étudiant, u d keččini le président du comité Iḥesnawen. Akkagi, akka i tella, nekkini di teswiɛt-nni lliɣ étudiant, lliɣ président du comité de cité Iḥesnawen. Imi nna ad uɣaleɣ ma d aseqsi-inek, lliɣ di 24 yettwaḥebsen, neɣ imi d-nuɣal, imi d-neffeɣ si lḥebs si Berwagiya, donc nruḥ-d di lbus universitaire, di lbus i d-nedda. Newweḍ-d alammi d Iḥesnawen, ur nerri ɣer twacul-nneɣ, ur nerri ɣer imawlan-nneɣ, nruḥ directement ɣer l'amphi Racid Caker, Allah yerḥmu, nexdem une assemblée générale, nenna-d xaṭer tura leḥkem-agi-nneɣ amesbaṭli, il excelle dans la culture de l'oubli. Alors, nekkni déjà di Berwagiya la nettxemmim amek ara nkemmel amennuɣ-nneɣ, amek ara nkemmel amecwar-nneɣ. Nniɣ-ak imi d-newweḍ ɣer Tizi Uzzu, ur nerni ara ar twaculin-nneɣ, ɣer yixxamen-nneɣ, bac ad nesteɛfu neɣ ad nreyyeḥ. Ur d-nhedder ara ɣef wayen nesɛedda di leḥbus, di ccɣel la sécurité militaire, di Cavaignac, d win t-itabaɛen. Nruḥ ad nexdem assemblée générale direct, donc nnan-d inelmaden d iselmaden, nnan-d belli le combat continue. Mais la question reste posée, amek ara yili le combat continue? Amek ara nkemmel amennuɣ-agi-nneɣ? Donc, llan kra n yimdukal, nnan-d, ad nuɣal kan ar tin akken yexdem Ɛebban Remḍan, Allah yerḥmu. Asmi tekker di 54, tendeh, Ma kemmlen s akkagi, nnan-as ila lxuf ad texsi ccemmaɛt-nni d-iceɛlen akkenni ad texsi. Ɛebba Remḍan, Allah yerḥmu, yenna-yas ilaq un congrès, ilaq un instrument politique, imi semma le FLN, ilaq une plateforme de revendication, ilaq des documents sur lesquels on va travailler, on va se battre et on va se référer. Dinna i d-yeffeɣ la déclaration du 1er novembre. Ihi, l'idée-agi i neṭṭef, nenna-as nekkni ilaq-aɣ lḥaǧa i s ara nettuɣal ar ɣur-s. Ilaq-aɣ un écrit, ilaq-aɣ des documents, ilaq-aɣ un organe i f ara nettkel, i f ara nettxemmim fell-as. Ihi nufa-d l'idée, ilaq-aɣ ad nexdem un séminaire dans lequel on va produire un document. Un document sur lequel il faut se référer à chaque fois et ce qui va nous servir de document de base sur lequel il faut travailler. Hata, donc, kiki tkumaṣa, donc, nemlal-d, donc, nruḥ ara s ixxamen, wa iruḥ yumayen yuɣal-d, wa iruḥ 3 yyam yuɣal-d, nekk cfiɣ ur ruḥeɣ ara akk. Neqqim di l'université, donc, nettemcawar amek ara t-norganiser. Donc, à l'université Tizi Ouzou, ugin-aɣ, parce que dinna ugaden, ugaden di Tizi Ouzou, ugaden di la maison de culture, donc, asmi nesseḥres le comité des étudiants, yakk d kra les enseignants i yesɣaran lweqt-nni di l'université, donc, on a négocié avec le wali de l'époque, donc, ceggɛen-aɣ-d ar dagi, ar ɣur-sen d acu, ar ɣur-sen, ḍeqqren-ten ar dihin ar lɣaba, donc, ur nsell ara i ṣṣut-nsen, voilà, donc, ils risquent pas de faire la révolution dinna, ha-t-an akka d-nruḥ. Nutni, wid yeskelfen ama s lmakla, ama s yiḍes, d wid ixeddmen msakit di l'université à l'époque, donc, lmakla mačči ḥaǧa, tamecṭiṭuḥt maḍi. Voilà amek i d-truḥ l'idée, nruḥ-d ar dagi. Nruḥ-d ar dagi, mi ur d-nruḥ ara kan akkagi kan, llant aṭas n temliliyin i yellan dinna l'université, uqbel ad nruḥ ar dagi. Cta kan, à l'époque, il s'est posé des problèmes de participation. Amek, d win i d asteqsi-inu. Voilà, ha-t-a kan d Anwa i yekkin, d acu i ilaqen i wakken albaɛḍ ad yekki di temlilit-nni. D'accord. Alors, il s'est posé un problème, comme pendant le mouvement, il y a eu des divergences meqqret. Des divergences meqqrit, akken yebɣu yili, toujours, ce qui fait la force du mouvement d'ailleurs, en entend toujours ces divergences-là, on arrive toujours à trouver des consensus. Ɣef acuɣer? Parce que gar-aneɣ ulac taɛdawit. Ulac, yeɛni, kra n taɛdawit, ur nfaraq ara s waṭas, yeɛni, les idées ne sont pas tellement, les divergences ne sont pas aussi grandes, aussi importantes. Donc, il s'est posé le problème de critères de participation. Wa ara yettekkin, wa ur yettekkin ara. Donc, on est arrivé quand même à s'entendre sur un certain nombre de gens ara yettekkin, entre autres les étudiants, les enseignants de l'université, même wid i d-neɛreḍ, comme Kateb Yasin, Allah yerḥmu, Mulud Mɛemmri, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ, wigi ur nexdem ara lḥedd, ama les historiens, ama les sociologues, ama les psychopédagogues, ama des hommes de lettres, neɣ de théâtre, ça, on n'a pas mis de limite du tout. Ad nuɣal akka alamma d Ḥabibellah Menṣuri, nniɣ-d akka d aselmad, d amaray amatu n tiddukla, u nniɣ-d daɣ yettaru. Ula d netta yettaru, d win inudan, yettnadi, iḥemmel akka kan ad yessekcem mliḥ tuccar-ines, ad d-iniɣ deg wayen i t-yexḍan. Ad as-fkeɣ kan akka asteqsi, ad as-iniɣ a Leḥbib, keččini, ssneɣ-k, tḥemmleḍ akka ad tesxenčeḍ aṭas. D acu yeɛni, ma ad txedmeḍ akka une comparaison, ad tesrewseḍ gar imir-nni telliḍ meẓẓiyeḍ. Tura aql-ik-id, ad nfaṛes kan tagnit, ad ak-iniɣ d amerbuḥ zzwaǧ-inek yeḍran deg waggur-nni iɛeddan. Tura, d ṣṣeḥ, lameɛna ssekcameɣ iman-iw, lameɛna timsal-agi-nni ssekcameɣ, ɛnant-iyi. Tura d ṣṣeḥ, ḥemmleɣ amezruy, ɣriɣ amezruy yakan di tesdawit, donc je suis licencié en histoire, donc c'est un thème qui m'interpelle. Tura ma nuɣal ɣer temsalt-agi-nni tura n Iɛekkuren, tehder zgelli Nna Zahya, d ṣṣeḥ, ur nessin ara aṭas fell-as, mačči ur nessin ara, ur nessin ara, ulac acu nessen fell-as. Ma teɣreḍ tura tamezwarut, ulac win i yuran amezruy-agi-ines. D tidet, ma nhedder akka ɣef umennuɣ n Imaziɣen-agi neɣ ɣef amussu-agi n Imaziɣen, nhedder kan ɣef yiwen uḍris i yettwaɣen s waṭas, winna n 49. Yak, ma d-iniɣ le printemps berbère, neɣ tafsut Imaziɣen, heddren kan ɣef umennuɣ i yeḍran deg-ini. Lameɛna, ulac win i ihedren belli amennuɣ-agi-nni yegla-d s yiwen uḍris i yesɛan azal, meɛna i iɛeddan kan akkagini. Ur s-nfaq ara. Tura ur fehmeɣ ara aseqsi-inek, la ma heddreɣ ɣef ccfawat-inu zik, niɣ tura acu k-iniɣ, lawan-nni. Cwiṭ gar zik akked tura. Aṭas i ibeddlen tura, tamezwarut, ayen i cfiɣ tura, mačči ayen i cfiɣ tura, ur cfiɣ ara f temsalt-agi-nni, acu yeḍran di tefsut imaziɣen, yerna mačči dagi, ɛaceɣ ara dagi, lliɣ di Wehran, ayen i ɣ-iwwḍen lawan-nni kan, acu nwala, ayen neẓra di tilivizyu. Leqbayel kkren, sserɣen Lqur'an, sserɣen taɛlamt-agi n Lezzayer, ha-t-an bɣan ad bḍun tamurt, la, werǧin nnan-d belli. Puisque tenniḍ-d nekk lliɣ di Wehran. Est-ce que ur k-in-yewwiḍ ara le document-nni, le dossier culturel de 80? Est-ce que yewweḍ-iken-in en 80, axaṭer di 80? Di xaṭer, ɣef wacu akka-agi, le document nferq-it, yewweḍ ar Wehran, d gma i t-id-distribuyen di Wehran, parce que yella d aselmad de la météorologie. Ma yewweḍ-ik-in d axaṭer. Yezmer lḥal ad yili yewweḍ, lameɛna di tallit-nni, deg leɛmer-iw 12 n sna. Donc j'étais en sixième année primaire. Xas akken yewweḍ-d, ma ur t-ɣriɣ ara, meɛna yezmer lḥal. Yezmer lḥal, axaṭer llan kra imeɣnasen di Wehran, ar tura, yerna zemreɣ ad d-bedreɣ ismawen-nsen. Ḥaman Ɛebdellah, ad yesseɣzef Rebbi leɛmer-is. Kamal Nayt Zerrad, tura atan di Fransa. Llan dinna d imeɣnasen, umnen s tmaziɣt-agi, yezmer lḥal yewweḍ. Lameɛna ma d-iniɣ arrat-nni, le document-nni, xas yewweḍ, lameɛna yeqqim kan gar kra ifassen. Meɛna il n'a pas été vulgarisé, tamezwarut. Umbeɛd yessaweḍ un certain temps, mbeɛd ulac akk lehdur fell-as. Ulac win iheddren fell-as. Ama ad teɣreḍ idlisen, ulac win iheddren fell-as, ula ma theddreḍ widak xas imeɣnasen-agi-nni ma heddren, heddren kan ɣef tefsut imaziɣen, lameɛna drus widak iheddren fell-as, yerna ad tafeḍ tikwal d imeɣnasen s timmad-nsen. Alammi d ass-a i ẓriɣ belli Ɛebbuṭ Arezqi yettekka deg séminaire n Iɛekkuren, yerna Ɛebbuṭ Arezqi d ameddakel-iw si zik n zik, si 92. Werǧin yehder ɣef temsalt-agi-nni. Amzun imeɣnasen-agi-nni, ur qqareɣ ara ttsetḥin. Mačči d lḥal ttsetḥin, amzun xeddmen lwajeb-nsen dayen, balak ma hedreɣ fell-as ccɣel d zzux, xaṭi. D lwajeb fell-awen ad thedrem fell-as, d lwajeb fell-awen ad ɣ-d-inin anwa i yettekkan, i d lwajeb fell-aneɣ nekkni tura ad nkemmel amecwar-agi-nni i tebdam. Tura ma nuɣal ɣer warrat-agi, document-agi-nni. D ṣṣeḥ yeffeɣ-d, d ṣṣeḥ ur t-neɣri ara zik, ɣriɣ-t waqila tura ɛamayen neɣ tesɛa mi t-ɣriɣ akkenni, dɣa c'est par un pur hasard, la bibliothèque département tmaziɣt. Par un pur hasard, ɣriɣ-t. Lameɛna ma nwali acḥal i t-ɣran, tura ma neqqim kan di tesdawit, balak c'est vraiment insignifiant. Donc, d lwajeb fell-aneɣ ad s-nɛiwed, ad s-nsuffeɣ, donc on va rééditer document, i wakken yal yiwen deg-neɣ ad iẓer ayen i yeḍran di tefsut-nni. Xaṭer, il faut pas qu'on limite tafsut-nni kan ɣer umennuɣ, mačči kan sserɣen un pneu neɣ yennuɣ d la CRS, c'est plus profond que ça. Le mouvement a été porteur d'un projet, d'un projet de société. Yella daɣen nekkni yelha-yaɣ tura s tsuta-agi-nni tura, xas akken tura Zahya meẓẓiyet, lameɛna ula nekkini xas akken ɣelbeɣ s leɛmer, lameɛna ula nekkni ur leḥqeɣ ara fell-as tura. Lameɛna, nous n'avons pas de repères, malheureusement, la génération-agi-nneɣ. Nous n'avons pas de repères. Les textes, ils sont vraiment introuvables. Le texte de 49, il fallait que le HCA, waqila 3 snin, 4 snin, akken nessufeɣ-it. Il était introuvable, la crise de Berbéris de 49. Ayen yeɛnan séminaire Iɛekkuren daɣen, il est introuvable. Et ma yella, ça veut dire, aɣref, neɣ un mouvement, ur yesɛi ara les repères, teknu tenjer ma abrid, lameɛna document-nni iruḥ, ma yesɛa les repères, meɛna-s ad d-yas wass anda ama nbeddel abrid, neɣ ad neɛreq deg ubrid. Donc, ttḥulfuɣ nekkini d lwajeb-inu ad uɣaleɣ ɣer document-agi-nni yuran, ur qqareɣ ara tura ayen i yellan dinna, ilaq on va l'appliquer à 100%. Le contexte a changé, asatal ibeddel, d ṣṣeḥ, gar 80 yakk 2008 aṭas i ibeddlen, lameɛna ma nuɣal ɣer wul, ça veut dire le projet-nni en soi, ça veut dire la redéfinition de la définition de l'État, ilaq ad s-nɛiwed, qu'est-ce que c'est que la nation algérienne, ad s-nɛiwed, aselmed tutlayin-agi-nni f tiɣerfanin, les langues nationales daɣen, est toujours d'actualité. Ad nuɣal daɣen ɣer wazal, ilaq ad tesɛu tutlayt-nneɣ ama di télévision daɣen, atan toujours d'actualité. Llant des choses qui sont toujours d'actualité, nezmer ad nuɣal. Lameɛna daɣen nekkni d lwajeb-nneɣ, ayen i turam kenwi, nekkni ad s-nkemmel. Daɣen yezmer lḥal tamuɣli-nneɣ tettkemmil tamuɣli-nwen, lameɛna yezmer lḥal ad tili temxalaf aṭas ɣef tmuɣli-nwen, ad asen daɣen azekka daɣen wiyaḍ ad kemmlen. C'est ça la dynamique d'une société. Wagi ixeddem lḥaǧa, nekkni d lwajeb fell-aneɣ, qqar belli diri-tt, ad tt-neṭṭef, ma telha ad tt-neǧǧ akkenni, ma txuṣṣ cwiya ad tt-nseggem, ad tt-nfek i tsuta nniḍen daɣen ad kemmlen deg ubrid-nneɣ. Tanemmirt a Leḥbib, tasuta tettaǧǧa-d i tayeḍ, d acu kan i wakken tasuta n tura neɣ tin uzekka ad d-taf ayen yellan, ayaki d ccfawat, ayaki d tira, ayaki daɣ makin d awal. Dɣa Yugurten, ad as-nefk akka asawaḍ, ad d-yemmeslay ɣef tallit-nni, kra yella daki yeḥḍer, mi xedmen timlilit-nni daki, taki d yiwet, tis snat, daɣ ula d netta yekcem lḥebs. D acu i t-yewwin ɣer lḥebs? Ahat truḥeḍ kan ad tẓureḍ imeddukal-ik. Tanemmirt. Donc, dagi, acu yeḍran dagi, nekk ad k-d-iniɣ, ur kcimeɣ ara dihin acu xeddmen Racid d imeddukal-is. Nekk lliɣ dagi, sur l'amphi-agi, kul tameddit, nettali-d deg Iɛeẓẓugen, nettawi-d la sono. Donc, wigi xeddmen, ɛettben deg uzal. Nekkni lwaǧeb fell-aneɣ ad sen-nekkes lxiq ciṭuḥ. Ce qui fait que tameddit d tameɣra. Kul tameddit d tameɣra. D tameɣra, au vrai sens du mot, xaṭer ttalin-d imezdaɣ Iɛeẓẓugen, ttalin-d ṣḥab Iɛekkuren, ttruḥun-d. Kul tamnaḍt-agi d-yezzin Iɛekkuren, ttruḥun-d lɣaci. Kul ass acu, ass d Yugurten, ass d Mennad, ass d wayeḍ, d wayeḍ, icennayen aṭas i d-iɛeddan dagi, mačči d yiwen ad t-id-addreɣ. Bon, asmi bdan les événements mois de mars-nni, nella deg Iɛeẓẓugen, nesɛa yiwen projet akken, en tant que groupe ncennu, nruḥ ar Fransa, yuɣal lḥal i Fransa, neqqim ciṭuḥ dinna i Fransa. Asmi d-nuɣal, donc, i Fransa neqqar iɣmisen dinna, Le Monde, Le Figaro, France Soir, tout ça. Yiwen am nekk, ttaṭṭafeɣ timeqsin, gezzmeɣ-d les articles, tout ce qui se passait sur la Kabylie, sur les événements, jemɛeɣ-ten-id. Yella Lḥusin Saɛdi, yejmeɛ-d les tracts qui étaient en vogue en distribution dans la région parisienne. Rniɣ-d, uɣeɣ-d yiwet tektabt s tmaziɣt, qqaren-as Mazal lxir ar zdat n Muḥya. Donc, nleqḍ-d ciṭuḥ akken, nniɣ-as ad nesɛeddi ar tmurt. D acu, asmi d-newweḍ ar l'aéroport, donc, tebɛen-aɣ-id, on a été filé. Armi d-newweḍ ar Iɛeẓẓugen, qbel ad yesṭuṣini ufurgun, nnan-ak direction commissariat. Wwin-aɣ. Alors, kunwi, nnan-ak kunwi, vous êtes les meneurs pour la région d'Azazga. D kunwi i tt-iceɛlen, trewlem ar Fransa pour recevoir des ordres du FFS, parce que c'était le parti qui était ciblé, il faut bien dire, acu yellan i lawan-nni. Nnan-ak, truḥ teẓram les dirigeants du FFS, ay wihin. Bon, beḥten-aɣ dagi deg Iɛeẓẓugen almi d ǧwahi 1 n ṣṣbeḥ, wwin-aɣ ccɣel ikraren, menottés dans une voiture banalisée. Deg yiḍ, nufa-d iman-nneɣ dans un lieu inconnu comme ça. Plus tard, neẓra belli c'est Cavaignac, commissariat central. Neqqim dinna waḥed ccher, après serrḥen-aɣ-d, évidemment, voilà, hata à peu près amek i teḍra. Ad nuɣal ɣer Zahya, tura kemmini aql-ikem-id di tallit ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ, ad tecnuḍ s teqbaylit, ad d-thedreḍ tamaziɣt, ad terfeḍ ifassen-im, ad tewteḍ, ad txedmeḍ, nezmer ad nini ayen tebɣiḍ, nezmer ad nini ayen tebɣiḍ, ama deg izerfan, ama di tlelli umeslay, ama d ayenni. Ayaki akk, sani i yuɣal? D acu, iwumi umi ilaq ad terreḍ tajmilt kemmini imi tessawḍeḍ tura ad tesselmdeḍ tamaziɣt? Voilà, tajmilt ad tuɣal i wigad-agi. Voilà, lḥebs yenṭeq-d iruḥ ar lḥebs, yewwi-d si lekwaɣeḍ iruḥ ar lḥebs. I wigi umi ad tuɣal tejmilt. Xaṭer lukan ur tt-xdimen ara akkenni, lukan i d-yeffiɣ wagi d terbaɛt-is, d imeddukal-is, lukan i d-ffiɣen si Berwagiya, ruḥen s ixxamen-nsen, ssexsin tacemmaɛt-nni n umennuɣ ɣef tmaziɣt, ur yettili ara wannect-agi ass-agi. Yeffeɣ-d si lḥebs, yuɣal-d directement ɣer séminaire, iruḥ-d ar Iɛekkuren, heggan-d le séminaire n tusut n 80. Donc tajmilt i wagi, tajmilt i wigad yecnan, xaṭer diɣenni, c'est très important. Igad yecnan, xaṭer imir-nni, asmi akkenni ttarran tikmamin, asmi akken ur tezmireḍ ad taruḍ, ur tezmireḍ ad s-tefkeḍ i umeddakel-ik, ad s-tefkeḍ message, ad s-tefkeḍ izen. Ad nemlil deg umkan n flan neɣ akkagi. Imir-nni, c'était la chanson. D ayen cennun wigad-agi, d ayen ixdem Ferḥat Imaziɣen Imula, d ayen xedmen akk tirbaɛin-agi irkelli-nni, bla ma nuder-d ismawen-nsent, donc aṭas i yellan, voilà. La chanson engagée, donc, a contribué. Donc, tajmilt i wigad-agi irkel. Tbeddel ass-agi, yelha. Yelha i nitni, i wigad iḥeḍren, belli atan aṭas i txedmem, finalement, akken qqaren leɛtab-nwen, ur iruḥ ara kan akkagini. Voilà. Yelha-yaɣ diɣenni i nekni. Yelha i nekni yesɛan cette conscience, xaṭer non seulement, bon, zik-nni atan yella wacu ten-iḥersen, tura La conscience akked ciṭḥ-agi-nni i ɣ-d-fkan soi-disant la démocratie, nezmer ad nsuɣ, nezmer ad t-id-nini. Donc on est là, ad t-id-nini, ad t-id-nsuɣ, ad nkemmel. Ad nesɛeddi tikkelt-agi izen s usuɣu, mačči am akken i t-id-fkan wigi dagi s tuffra. Nekkni ad t-nsuɣ i tsutiwin nniḍen diɣen i d-iteddun. Voilà. Akken i yeqqar umedyaz, zik s tuffra. Ma d tura, ɛinani, Racid, ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-k. Keččini, ma tzemreḍ akka, di tazwara, ad tessemgirdeḍ gar tsuta-inek, kenwi i inuḍḥen, i yennuɣen, amek i tettnaɣem imir-nni, yakk d tsuta-yagi n tura, ay adara lukan mazal tallit-nni ar tura, ahat ma yella ad xedmen ayen txedmem, wiki n tura, tasuta-yagi n tura, waki d yiwen usteqsi, asteqsi wis sin, k-t-id-sḍefreɣ kan akka, kečč ad tewteḍ, yeɛni s tewzel, ma tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ daɣ, tzemreḍ ad d-tebduḍ deg win i k-yehwan, widak i iḥeḍren imir-nni, acḥal kan akka, ɣas ulamma ur tezmireḍ ad d-tefkeḍ autant le chiffre exact. Les contextes sont vraiment très différents, on ne peut pas comparer les deux. Les contextes sont très, très différents. Le contexte imir-nni, yak ad ḥṣun imdanen, ulac kra la télévision étrangère, ulac kra la parabole, ulac kra ujernan indépendant, ulac kra la démocratie, ulac ikabaren, ulac les droits de l'homme, ulac l'internet, ulac cigla, tella. Irgazen llan neɣ ulac? Irgazen llan ɛummen. Llan, yerna ɛummen, qeblen-aɣ llan, tura diɣen llan, xas taswiɛt teḥres, et cetera. Yeɛni irgazen, yal taswiɛt, yal taswiɛt, llant tlawin-is, llan yergazen-is, mačči ḥaca nekkni, deffir-nneɣ, wid kan yellan tura, la preuve, ha-ten-a dagi, ruḥen-d, smektan-d amḍiq-agi, smektan-d document-agi. Donc, les contextes sont différents, on peut pas comparer. Xaṭer nniɣ-d zik, ulac akk leḥwayeǧ-agi. Donc, il était extrêmement difficile pour nous. Extrêmement difficile, ɣef acuɣer? Xaṭer à l'époque, ulac, mi ara tsuɣeḍ di Tizi Uzzu, ulac wara k-d-isellen. Ulac wara k-d-isellen. La répression était telle, l'embrigadement de la société civile était tel, déjà, ma yeffeɣ-d l'université, il est vite repéré. Il est très, très, très vite repéré. Donc, les conditions étaient extrêmement difficiles de l'époque, mais la volonté, l'engagement, parce qu'à l'époque, il n'y avait pas d'appétit politique, il n'y avait pas de privilèges, tbeddel tura teswiɛt, il n'y avait pas de privilèges, donc il y avait des umnen, réellement, convaincus par des idées, convaincus par leur identité, convaincus par leur histoire. Les jeunes, nous, malgré la répression, malgré la torture, malgré les interdictions, et cetera. Tura, aṭas n ttawil. Ulac uɣilif, ad yi-tsemḥeḍ a Racid, ad k-gezmeɣ awal s tament, akken i t-nesɛa d inzi, ad d-mmeslayeḍ ciṭuḥ, imir-nni, widak yellan, acḥal akka, ansi d-usan akk? Yellan di tesdawit neɣ yellan dagi di séminaire? I iḥeḍren dagi. Acu ara k-d-iniɣ, aṭas n yemdanen i yellan, aṭas n yemdanen. Kra n yismawen, ha? Ismawen aṭas, xaṭer tura ma nniɣ-ak-d ismawen, wid ad ten-iqerḥ lḥal, ismawen, xaṭer nekkni toujours. Ini-aɣ-d widak yemmuten. Semmeḥ-iyi kan. Kra n win yecfan, toujours qqareɣ-as, nekkini, c'est un mouvement populaire qui n'appartient à personne. Il appartient à tout le peuple algérien, en particulier au peuple amazigh. Il n'y a pas un dirigeant, il n'y a pas ni un dirigeant, ni un zaïm, ni un responsable, ni président, c'est un mouvement populaire, et notamment surtout la jeunesse. Donc, ma tedreḍ akka, aṭas ismawen, walakin yexdem, wa yexdim ara, tout le monde a travaillé, tout le monde a contribué, wa s uḍar-is, wa s ufettus-is, wa s walleɣ-is, la réflexion, wa s lǧib-is, et cetera. Bon, zemreɣ ad d-hedreɣ akka imeddukal-nni, balak ahat wiḍ, aṭas i yellan dagi, yella Beliaw Maǧid tura atan ara ixeddem l'université sciences économiques, yella umeddakel-iw, en même temps, ṭṭfen-t lḥebs, nɣan-t les terroristes, ɣef l'ACF, Rebbi yerḥem, qqaren-as Muḥ Ɛacur, Belɣezli Ɛacur, yella wayeḍ qqaren-as Bukrif Ṣalaḥ, meskin yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, yella Baca Meṣṭafa, fell-as yeɛfu Rebbi, yella yiwen waɛrab qqaren-as Racdi Mḥemmed, yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, yella Berdus Mɛemmer, d axeddam n Ṣulul, yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Llan ixeddamen, Meltuz Yusef, yella aṭas n yismawen, yella Xellaf, yella, donc, llan les étudiants, Ǧamal Zennati, Ṭari Lɛaziz, Belqaḍi Muḥend Amecṭuḥ, atan tura ara ixeddem l'université Tizi Uzzu, yella surtout, surtout d ddra yiwen. Xaṭer imir-nni nekkni neqqar-as Farǧubski. Acuɣer s-neqqar Farǧubski? Parce que akken qqaren Iṛumyen, c'est un nègre au travail. Kra yellan d le tract ɣef ufus-is i d-iɛedda, netta i d-yarun utipin. Netta i yeṭṭapin à la machine, netta i d-ixedmen dossier culturel-agi, yeṭṭapi-t-id, la réonotypé, Farǧ, Ɛebṭeṭ Farǧ, ma yesla-d, ma yettwali-yaɣ-d, ma iwala-d Berbère TV, je le salue. Atan ixeddem l'université Tizi Uzzu, d recteur de Tizi Uzzu. Yella Ferḥat Mhenni, nak, wid ur d-udireɣ ara ad iyi-semḥen. Yella Ḥmed Zayed Idir, yella Malika Ḥmed Zayed Idir, yella isem-is Ɛebbuṭ Arezqi, aṭas i yellan. Aṭas i yellan, mačči d yiwen ad t-id-nebder, voilà. D acu kan, bon, ad kemmleɣ, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k s yiwen usteqsi nniḍen, ahat d asteqsi i wiki mgal Yugurten, netta yecfa yeẓra, keččini a Leḥbib, yakk d Zahya, d kenwi ur d-necfa ara mliḥ, ur neddir ara tallit-nni, ma d-mmeslayen akka ɣef tefsut n 80, ibder-d kra n yismawen, tsellem yis-sen kenwi, neɣ llan kra kan umi tsellem? Tamsalt aseqsi-agi-nni, xaṭer ma nhedder f yismawen-agi-nni, xaṭer mbeɛd, ça veut dire, il y a des appareils qui sont mis sur place. Et c'est ça le travail de mémoire. Llan des appareils qui sont, ça veut dire, quand je dis appareil, je pense automatiquement au parti politique, hein. Sbedden kra, ils se sont créés une légitimité, il y a beaucoup d'anonymes des mouvements-agi-nni. Il se trouve que là, ça veut dire, la spécificité de ce mouvement, de ce 80, ça n'était pas un mouvement d'élite. C'est ça sa force. Or, mais toute la société était représentée. Un simple, ça veut dire, balak yiwen, un simple ouvrier, ça veut dire, balak analphabète, à la limite analphabète, avec un ancien université, avec des fonctionnaires, des étudiants, balak d afellaḥ. Tout le monde, toute la société se sentait concernée. Mais il se trouve qu'après que des ce genre d'appareils, on met en exergue, ça veut dire, souligne kra, bah, il faut les citer, tura, yakk kan les partis politiques, Saɛid Saɛdi, Ḥend Saɛdi, Jamal Znati, d wigi i yettuɣalen ismawen. Xaṭer llan des médias qui se sont mis sur place, ainsi de suite. Mais beaucoup de noms qu'on connaît pas. Et f winnas, mi acḥal nettseqsi, fket-aɣ ismawen wigini, aṭas les anonymes i nebɣa ad nissin, i wakken ad sen-nerr tajmilt-agi-nni. Donc, ha-t-an. Zahya. Ad kemmleɣ deg wawal, oui, ad kemmleɣ deg wawal n Leḥbib. Wagi llan wigad i iruḥen di l'anonymat, akka i d-yenna, ur nettuɣal ara akk ad ten-nissin, ur nsell ara akk yis-sen. D lekdeb. Donc, le meilleur hommage, i wakken ad sen-nerr tajmilt, le meilleur hommage, d asmekti-agi i d-nesmekti ass-agi, amkan-agi. D tagi n urak-agi, d le site-agi mazal-it ibedd, d amennuɣ ara nkemmel. Ass azekka ad t-id-iwali, leɛmer i d-nebder yisem-is, meɛna gar-as akked yiman-is, atan ayen akken xedmeɣ. Ahat yeṭṭef abali, neɣ ur ẓriɣ ara, mais finalement ayen akken xedmeɣ ass-nni, c'était pas, mačči kan akka i iruḥ. Voilà, c'est le meilleur hommage. Ur nettḥewwis ara akk, nekk ur ttḥewwiseɣ ara akk personnellement, ur ttḥewwiseɣ ara ad ẓreɣ isem-is wagi yexdem neɣ isem-is wagi ur yexdim ara. Bon, neẓra yella Kateb Yasin, neẓra yella Maɛmri, yella Ǧawut, yella Ferḥat Mhenni, yella Mass Ayt Wakli Racid, llan les 24 détenus, axaṭer ayɣer neẓra, axaṭer, donc, aṭas n yismawen meḥsub ttuɣalen-d akka ɣef yiles. Axaṭer ma ad ɣreɣ, imi ad d-iniɣ Mass Ayt Wakli, ḥeqqa 24, yella, et cetera. Donc, mais ur ten-ttedmeɣ ara kan d wigad-agi-nni. Nekk, personnellement, ass-agi-nni, je suis professeur du kabyle, n tmaziɣt. C'est à travers wayen ara xedmeɣ akked inelmaden-iw, c'est à travers asenfar-agi neɣ le projet-agi i nebda, justement, ɣef le site-agi-nni, qu'on leur rend hommage. Voilà. D ayagi. Tewwiḍ-d akka awal, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, tasgilt-nneɣ ad tkemmel, d acu kan ad aɣ-ssurfen widak i d-ittwalin, mačči d ayen i nezmer ad t-id-neḥku akka di ssaɛa, d lḥaǧa, d acu kan ad weɛdeɣ kra n win i d-ittwalin d akkenni ad ilint tesgilin nniḍen anda ara d-ssunefgeɣ widak kra ur d-qqareɣ ara akk, d acu kra n widak i yekkin di tallit-nni n 80, gar tacciwin kan ad d-greɣ awal d akkenni ass-agi yella Mass Idir Ḥmed Zayed yakk tmeṭṭut-is, neɣ taɛeggalt-is akken i s-neqqar s teqbaylit, Malika Ḥmed Zayed, yella Buṭa Rezqi, yella daɣ yiwen yeḥḍer ass-agi di temlilit-agi gar iselmaden, yeqdec ula d netta daki, d acu imi ccɣel iḥerṣ-iten akkenni ad kecmen, ssurfen, ur zmiren ara ad ilin ass-agi. Ad d-fkeɣ kan ttiɛad i kra n win i d-yessawalen akka lawan-agi, d akkenni ad ilint kra n tesgilin nniḍen anda ad d-ssunefgeɣ widak i yellan di tallit-nni. Cukkeɣ akken kan ad nessali ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ alamma d Racid. Aṭas n wawal i tesɛiḍ, aṭas i tzemreḍ ad t-id-tiniḍ ar taggara. D acu, ad nini ad d-tessegzeleḍ cwiṭ, un petit résumé, ayen tebɣiḍ. D ayen i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, xaṭer aṭas i yesteqsiyen i yellan deg wallaɣ-iw, ad ak-t-id-fkeɣ. D acu, yezmer lḥal ad k-qerḥeɣ ciṭuḥ, neɣ ad d-smektiɣ, ad yili ciṭuḥ n lǧerḥ, ur bɣiɣ ara. Mettif xir ad ak-rreɣ awal, ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ. Acu ara d-iniɣ ayen bɣiɣ? D'abord, asmekti-agi, c'est une date extrêmement importante. Nniɣ-tt yelli-nneɣ, on ne remerciera jamais assez ces enseignants de tamaziɣt, le fait qu'ils organisent un travail avec leurs propres moyens, il faut le souligner, avec les petites cotisations nsen, yiwen ur ten-id-iɛawen ara, ama d l'éducation nationale, ama d wiyaḍ, d ayen d-fkan s leǧyub-nsen, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, tajmilt tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant i kunwi. Nekkini ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, xaṭer mi ara ttwaliɣ akkagi, ttwaliɣ amek i tleḥḥu ddunit akkagi, lweqt-agi, tapizzatin, je sais pas moi, tikamyuniḍin, kiosque multiservice, tout le monde court derrière le dinar, ruḥeɣ am akken i ḥezneɣ mliḥ, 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 qqareɣ-as i tura, a Rebbi, la culture ur tesɛi ara amḍiq-is, tamaziɣt ur tesɛi ara amḍiq-is, amezruy ur yesɛi ara amḍiq-is, win itteddu akkagi, anwa win itteddu Lezzayer akkagi? Asmi i d-iruḥ Monsieur Saḥqi yenna-yi-d, yenna-yi-d, ha d acu ara nexdem, nniɣ-as, wellah ma umneɣ. Ur umineɣ ara parce que tura les jeunes lhan akk d wayen nniḍen, tamaziɣt-agi c'est plus leur préoccupation pour la plupart, et cetera. Mais mugreɣ-d wigi, nniɣ-as, tiens, effectivement, il y a toujours un espoir dans la vie. Asmi ara ifak l'espoir, ad tfak ddunit. Donc, am la culture-nneɣ, am l'identité-nneɣ, il y a un grand, grand, grand espoir. Le fait, mi ara nettwali ilmeẓyen akka am wigi, akked tlemẓiyin, Allah ibarek, aselmed n tmaziɣt, ur ad d-yini, ad d-yas wass i ara nesselmed tamaziɣt di lakul. Acu kan, aṭas n leḥwayeǧ i mazal i teḥwaǧ tmaziɣt, aṭas n leqdic i teḥwaǧ, aṭas n umennuɣ i teḥwaǧ, mazal ur tefra ara, mazal aṭas n wagu i mazal fell-as, tura ma, am tmaziɣt tura ccɣel facultatif, et cetera. Bon, il y a eu des acquis, certes, mais aṭas, aṭas ixeddam i mazal. Nekkini, xas akka meqqreɣ, je peux prendre ma retraite sur le plan de travail, xaṭer sur le plan politique et sur le plan culturel, am tmarimt n umdan, ara yawi sa retraite définitive. Mais lecɣal imeqqranen, nekkini, je suis confiant, le fait ttwaliɣ-d ilmeẓyen am wigi d telmeẓyin, je suis toujours confiant. Mi ara ttwaliɣ, xas akka, ad d-rreɣ iselmaden meqqrit, et cetera, ruḥen ar la retraite, mazal nettwali-ten sur le terrain, am Xlil Saɛid, am Lina Usid, toujours ttuɣalen-d, mazal yella usirem, mazal, je crois, les plus grands programmes, les problèmes liés à l'obscurantisme, et cetera, je crois que la résolution des questions identitaires, culturelles, ça peut résoudre énormément de problèmes qui sont extrêmement difficiles, extrêmement obscurs, et peuvent être résolus, et on peut faire reculer toutes les idées noires, tous les obscurantistes, on peut les faire reculer par tamaziɣt. Wid nettu, je crois qu'isem-nsen uran-t daxel tmaziɣt déjà. D tamaziɣt i d isem-nsen, mi ara d-iḍru beɛḍ tamaziɣt, c'est que yuder-d merra wid iqedcen, ama d imeddukal-iw, ama d wiyaḍ, ama d wid yemmuten, ɣef-as yeɛfu Rebbi, ama d kenwi. Donc, isem-nsen, xas ur t-id-neddir ara, Muḥemmed, neɣ Yidir, neɣ Arezqi, et cetera. Ma nuder-d tamaziɣt, yeqqar ad yeḥṣu deg wul-is, nuder-it-id. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Racid, tenniḍ-d llina, uqbel ad nebdu tasgilt-agi, ma d cwiṭ kan, 5 dqayeq, 10 dqayeq, d ayaki kan i d-ilaqen, ziɣ makin aṭas i yellan deg wul-ik. Aṭas i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, waki d-nniɣ llina, mačči d ayen ara tfuk di ssaɛa neɣ di snat, neɣ ad aɣ-tessulfeḍ, ahat ad ak-tettunefk tegnit tis snat, ihi ad d-tiniḍ ugar n waya kan. Tenniḍ-d akka yiwen wawal, d win ad as-rreɣ i Leḥbib. A Leḥbib, keččini d amaray amatu n tiddukla, d acu ad d-tiniḍ ɣef tiddukla? Ay adra la tettaẓ cwiṭ ɣer zdat, aselmed n tmaziɣt, yella kra i yellan deg-s umaynut, aql-aɣ ussan-agi ad tuɣalem s aɣerbaz di kra n wussan, yella kra umaynut, yella kra n wayen yuẓan, yelha, diri-t? Tura tiririt fkan-tt-id imeddukal-nneɣ. Tura ma nwali gar 95, mačči gar 95, gar 80 ar tura, aṭas, asatal ibeddel akk, donc le contexte a changé. Tamezwarut gar 95 ar tura daɣen, aṭas i ibeddlen deg uselmed-agi n tmaziɣt. Yerna wi s-innan ad d-yas wass ad nesɣer tamaziɣt. Yerna ça a été inscrit dans le séminaire du Ɛekkuren, ça veut dire ayen yeɛnan aselmed n tmaziɣt. Aql-aɣ newweḍ ɣur-s. Tamsalt tettnerni. D ṣṣeḥ. Maca nekkni nufa iman-nneɣ deg yiwet n tegnit, yiwen usatal, anda imezwura-agi ǧǧan-aɣ yiwet trika, un héritage, ẓẓay mliḥ, mliḥ. Ur as-tezmirem ara waqila. Nezmer-as. Xas d adrar, lameɛna ad t-nqabel. Xas tqabac, lameɛna ad as-nbedd. Neɣ xaṭi. Ẓẓay d tidet, lameɛna nezmer ad t-nqabel. Xas ur nezmir ad t-nqabel, ad nexdem umi nezmer. Ma nezmer-as, Allahumma barek, ma yella terna-yaɣ, nexdem i wumi nezmer. F winna, nekkini ur zmireɣ ad lumeɣ imezwura-nni ma yella ɣelḍen. Xedmen i wumi zemren, s wayen i zemren, s wallalen-nsen. Ayen ɛnan tadukla-nneɣ kif kif. Tqabel-aɣ, ça veut dire, nesɛa yiwen n ugur, mačči d ugur, lmuhim, nesɛa une mission, ẓẓayet mliḥ, mliḥ. Ad s-nbedd tura, meɛna ma d-iniɣ tura, iswan-nneɣ nekkni d acu-ten, donc les objectifs-nneɣ. S umata nesɛa sin iswan. Nesɛa, ilaq imecṭaḥ-agi-nni, ilaq ad issnen ad arun tameslayt-nsen. Aql-aɣ deg yiwet n tallit, ma yella tasuta-agi-nni ur ssinen ara ad arun tameslayt-nsen, ur ssinen ara ad ɣren tameslayt-nsen, ad d-yas wass ad tenger. Tamaziɣt ilaq ara neskaddeb iman-nneɣ, mačči ɣer zdat i tettaẓ, ɣer deffir i tettuɣal. Ayɣer? Yuk neqqar akken amzun dduklen mgal tmaziɣt-agi-nni. Ur nesɛi ara tilivizyu, ur nesɛi ara une radio vraiment performante, ur nesɛi ara la presse, ur nesɛi ara. Ihi wagi d lwajeb-nneɣ d amezwaru. Ilaq tutlayt-nneɣ ad teffeɣ si tmawit, si l'oralité, ad tuɣal tira. Funa daɣen d wagini, d wagi d iswi-nneɣ, lmeɛna-s ilaq ad nbeddel un petit peu, ad nbeddel cwiya, ad nali tura s aswir nniḍen. Zik-nni balak tamaziɣt nezmer ad nḥudd fell-as, ama s uɛeggeḍ deg iberdan, ama s ccna, di lawan-is, maca tura aɛeggeḍ deg iberdan yezmer lḥal ur yessufuɣ ara, ccna weḥd-s drus, ilaq ad nbeddel lmaqas, ilaq ad nbeddel la tactique, ilaq ad nuɣal ɣer tira, ilaq ad naru, il faut produire s tmaziɣt. Wagi d amezwaru. Iswi wis sin, d asmekti, c'est la mémoire. Ma truḥ-aɣ la mémoire, on va se perdre. Et ma yella aɣref ur yesɛi ara, meqqar, ur yesɛi ara, meqqar la mémoire-ines, dayen. Ihi, ilaq tasuta-agi, ama nekkni imecṭaḥ-agi-nni, ad sɛun les repères dans l'histoire, tamezwarut, ilaq ad ssen daɣen ad arun tameslayt-nsen, ad ɣren tameslayt-nsen. D wagini, d tin, tura widak tḥessen-agi, d-ibin belli amzun wagini, ama c'est un petit problème, d acu, lameɛna tutlayt tbedd ɣef snat temsal-agi-nni. Asmekti et la production écrite, tira. Ma yella nezgel-itent, on sera, ça veut dire, condamné à disparaître. Tanemmirt, ay ameddakel. Ad uɣaleɣ alma d taselmadt nniḍen, ula d nettat, Zahya, ula d nettat, d acu n wawal i tzemmer akka ad t-id-tiniḍ di taggara? Bac ad uɣaleɣ ɣer wacu d-tenniḍ, imir ɣer wacu d-yenna Leḥbib. Tenniḍ-d d akken awal ɣef temlilit-agi n useggas n 80, mačči d ayen ara d-nini deg yiwen wass, neɣ netta ikemmel yemmeslay-d donc ɣef le devoir n usmekti, ilaq ad nesmekti. Dɣa deg wayagi kan, Bɣiɣ ad d-iniɣ i yigad, donc, i ɣ-d-yettwalin, i yigad ad uɣalen ad ṭṭfen gar ifassen-nsen. Am akken nemsefham, donc, ṣṣbeḥ-agi-nni, le document-nni n useggas n 80, donc, aql-aɣ ccɣel ad nuɣal i t-id-nessufeɣ diɣ tikkelt nniḍen, axaṭer asmi ilaq ad t-walin, y a pas eu de, si on n'a pas médiatisé akken i ilaq lḥal, donc, tura d nekkni i nuɣal ad t-id-nessufeɣ. Nesɛa daɣen-nni tirkeft neɣ le groupe Amezruy i d-iffɣen di séminaire-nni iɛeddan, ṭṭfen en charge, et encore, meḥsub, ṭṭfen un engagement ad xedmen le projet-nsen ɣef temlilit-agi n useggas n 80. Donc, gar-aneɣ dagi, donc, tella Meryem, tella Samira, tella Fatiḥa, ilaq ad Rebbi Laydiya aussi, Farruǧ ur tt-nettu ara, ur d-tusa tikkelt-agi, nessawaḍ-as dɣa azul. Voilà, donc, ad nkemmel, ad nẓer wigi i yellan imir-nni akka, Mass Ayt Wakli, Mass Ferḥat Mhenni, d wiyaḍ-nni, kra n win i d-yewwin kra, nekkni aql-aɣ yid-s, ad nruḥ ar ɣur-s i wakken ad aɣ-d-yesmekti, ad d-yeqqim dɣa sorte documentaire d asmekti. Voilà. Sinon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt avant tout i kunwi, xaṭer lukan mačči d kunwi, acu ara ɣ-d-yawin wemkan-agi ass-a? Tella tayli insignifiant. Voilà. Donc, tanemmirt i kunwi. Ṣaḥit aṭas, aṭas. D kunwi i ɣ-d-ineǧren abrid-agi. Merci beaucoup. Voilà, ur nezmir ara akk, ur nezmir ara ad wen-d-nini tanemmirt s wayen ilaqen, ur nezmir ara ad nexdem ayen txedmem, xaṭer lukan ass-a kun d tasuta-agi-nneɣ, ad nuɣal ɣer iseggasen-nni yezrin, ɣer iseggasen n waldun, akken i sen-neqqar, ur nezmir ara ad nexdem ayen xedmen. Ur nezmir ara barwagi, acu kan, ahat lukan ad ɣ-terr tmara ad neɣli, ad nerẓ, ad nekker, neɣ, mais ayen xedmen wigad-agi ur s-nezmir ara. Merci, voilà. Tanemmirt-im a Zahya, tanemmirt-nwen akken ma tellam. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiselmaden n tmaziɣt di tazwara. Ayɣer? Iselmaden yakk d tiddukla, acku d nitni i yessawḍen d akken ass-a ad d-mlilen wiki, d nutni i yessawḍen d akken ass-a ad tili tesgilt akkana, ad d-ilin les témoignages usmekti ɣef wayen iɛeddan. Waki d amezwaru. Tis snat, asnemmer ameqqran, akken nebɣu nesnemmer wid-nni, drus akken d-tenna Zahya. Ayen nebɣu nerra-asent n lxir, am win ad d-yinin i baba-s neɣ i yemma-s, ttrebga-nni i d as-yefka, asenker-nni i t-id-nessenker, drus. Ayen yebɣu yexdem-it n lxir, yerra-t n lxir i baba-s neɣ i yemma-s n umdan, drus imi t-id-yesker. D ayenni ur nezmir ara nekni ad nerr lxir i widak-agi, ama d widak n 80, ama d widak n 49, neɣ wiyaḍ n 73 ar taggara, i inuḍḥen ama ɣef tlelli, ama ɣef tlelli umeslay, ama ɣef tugdut, ama ɣef tmaziɣt. Tanemmirt tameqqrant i wagad yellan akka di tɣimit n wass-a. Tasgilt ad tali s wacu? Ɣas ulamma ur uɣeɣ ara tannumi kfuɣ tasgilt-inu s ccna, ass-agi ad tt-kfuɣ s ccna. Di tazwara ad as-rreɣ awal i Yugurten, ma yella kra n wawal i yebɣa ad t-id-yini, sina ad as-ssutreɣ ass-agi ad aɣ-d-yefk yiwet n terzeft, ama i nekkni, ama i wigad akk iḥeḍren, neɣ wigad akk i d-yettwalin, tarzeft ara hduɣ nekk s timmad-iw i yimeɣnasen n tmaziɣt, akken ma llan, ama d wagad yemmuten, ama d wagad yeddren. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, taki d tutlayt-nwen, taki d tajaddit-nwen, waki d imal-nwen. Yal yiwen ur ilaq ara ad yettu tayemmat-ines, yal yiwen ur ilaq ara ad yettu tutlayt-ines. Yugurten, awal atan ar ɣur-k. Tanemmirt. I tazwara bɣiɣ ad d-smektiɣ lḥaǧa, d akken niqal nekk aql-i d aselmad n trumit, niqal ula d nekk ad uɣaleɣ d aselmad n tmaziɣt. Amek i ur d-yeḍri ara wannect-agi? Nella i sin yid-neɣ deg uxxam, ata gma dagi Naṣer, d aselmad n tmaziɣt. Niqal i sin yid-neɣ nruḥ ar tmaziɣt, netta yesɣer taɛrabt, yuɣal ar tmaziɣt, nekk d tarumit ad rreɣ ar tmaziɣt. Yeɣli-aɣ-d yiwen ccɣel akken meqqer deg uxxam, ilaq yiwen ad yeqqim. Alors, d netta, imi d-tṣaḥ tesɣart, iruḥ ar tmaziɣt, nekk qqimeɣ deg uxxam, voilà. Awal nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, nniɣ-t-id, wa t-id-ɛawdeɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, wa t-id-ɛawdeɣ aṭas iberdan. Kini, iqerḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ ɣef umkan-agi. Ilaq ad s-d-yuɣal wazal mliḥ, u ssarameɣ akka anebdu nniḍen neɣ wayeḍ, ad d-nuɣal aṭas yid-neɣ. Wa d-naf amkan-agi igerrez, yecbeḥ, yuɣal s wudem icebḥen. Iwakken ad nexdem leqdic nniḍen ara ikemmlen leqdic-agi-nneɣ irkelli i d-wwin akka atmaten-agi iselmaden n tmaziɣt, u tanemmirt-nwen.